በሌላ ቪዲዮ በሌላ መኪና በሌላ ከተማ ይኸውላችሁ ቴስላ ሞዴል ኤክስ ይዘን መጥተናል። አሁን የቴስላ ሞዴል ኤክስ ላይት ሾው አንድ ላይ ኤንጆይ እናርግ። Test radio check. Let's see video. Ya amora emoji comment section le right. Wow guys, hey Allah chu batam crazy no. እንደዛ እንዳሞራው ነው በሩ የተከፈተው። ያው አንተ ብቻ አይደለም አሞራ ያለሽ ቁራ ነው አይ ቲንክ ስላ ኤክስ አብረን እንጎብኛት። መጀመሪያ ከመሄዳችን በፊት ጓደኛዬን ፒክ ላደረገው ለሄድ ነው። አሁን ኢዮአት እንግዲህ ከውጪ እንደዚህ ሴክሲ ናት። ሪምሱን ፕራይስ አስቀምጥላችኋለሁ፣ ዋጋ መለወጥ ትችላላችሁ። ጎማውን ሰስፔንሽኑ ከፍ ይላል፣ ወደ በኋላ አሳያችኋለሁ እንዴት ከፍ እንደሚል እና አከፋፈቷን ምናምን ቶሎ እንጎብኛትና ወደ ፍሬንድ ቤት እንሄዳለን። እዚች ጋር አርጋችሁ ካርዱን እቺን ነው የምታረጉት። እንደዚህ ባንዴ ከፈትላችኋል። ገብታችሁ እንደ ማንኛውም ተራ ሰው ዝም ብሎ እንደዚህ መዝጋት አይደለም፣ ፍሬኑን ነው ስትይዙት። ተዘጋ በሩ አይታችሁታ። ዋው this is crazy። ቁልፉን እዚህ ጋር አስቀምጡ ይላችኋል። ይሄው እዚህ ጋር ፍሬን ስትይዙ ይሄው እዚህ ጋር አሁን የምትሄዱበትን አስገቡ ይላል። ኦኬ ሁሉንም ማሳይቻቸዋለሁ አሁን ውስጡ እንዴት እንደሆነ ፊቸሩን ባይናው። ትንሽ የሆነ የመጀመሪያ ኢምፕሬሽን ሳይን ትንሽ ኢንዴፕት የሆነ ነገር አይተናል ማለት ነው። አሁን ባለፈው ቪዲዮ ላይ ኦቶኖመስ ድራይቭ ቴስላ ራሱን ይነዳል አንተ እኮ አላሳየህንም ምናምን ብላችኋል። ስለዚህ ዛሬ እሱን ነው የምናደርገው ማለት ነው። አሁን ቀጥታ ወደ ቴስላ ዲለርሺፕ እንሄዳለን። ያው ጓደኛ የዛው አካባቢ ስለሚኖር እሱን ፒክ አድርገን ወደ ካንሞር የሚባል ከተማ ስለምንሄድ አብራችሁን ቆዩ። ኦቶኖመስ ድራይቭ ይሄን ይመስላል። ስለዚህ አሁን ፍሬኑን ይዤ ቴስላ ዲለርሺፕ ካልግሪ ስለው ራሱ ያመጣው ይኸው እዚህ ጋር እንደምታዩት አምጥቷል። አሁን የሚጠበቅብኝ ጋዝ ትንሽ ነካ አድርጎ እችን እንደዚህ ማድረግ ነው። መኪናውን አይቶታል እንዳያችሁት፣ በጣም የሚገርም ነው። ይኸው ራሱ ጋይስ ልመነው ለኛል። ይኸውላችሁ 30 ኪሎ ሜትር ዞን ነን፣ 30 እየነዳ ነው፣ ራሱ ነው የሚነዳው። ይኸው ዙሪያውን በሙሉ ካሜራ ስላለው እዚህ ጋር ያለችው ካሜራ ወደ ውጭ የሚያሳየው ሌሎች መኪና ላይ አዳፕቲቭ ክሩዝ ኮንትሮል ነው የሚሰራው። የቴስላ ግን ይሄ አዳፕቲቭ ክሩዝ ኮንትሮል አይደለም፣ እዚህ ጋር ያለው ካሜራ ማለት ነው። ኢትስ ዳሽ ካም ማለትም አክሲደንት ቢያጋጥማችሁ ሌባ ቢሰርቀው መኪናውን ምናምን ሁሉም ነገር ስለተቀዳ ሪዋይንድ አድርጋችሁ ማየት ትችላላችሁ ማለት ነው። ይኸው በጣም የሚገርም ነው። እየሄድን ነው ራሱ ሁሉንም መኪናዎቹን እዚህ ጋር ያሉትን እያሳየ ነው፣ እሷም እያወራች ነው። ስፒድ ሊሚቱ አሁን 40 ዞን ገብተናል፣ 40 ነው የሚነዳው። እኔ ምንም እየነካው አይደለም። እንግዲህ በጣም ይገርማል። ፓርኪንጉንም ማሳያቸዋለሁ ምን ያህል ጎበዝ ነው፣ ከኔ ይበልጣል የሚለውን አብረን እናያለን ማለት ነው። ጋይስ ከተመቻችሁ የመኪና ኢሞጂ እያስቀመጣችሁ ኮመንት ሴክሽን ላይ አሳውቁኝ። ቀረብ ስንል ወደ ቀኝ አድርጎ ሃይዌ ውስጥ ይገባል። እስቲ እንዴት እንደሚያደርግ እናያለን። ከዚህ ጋር ትራክ አለ። እስቲ ትራኩን አልፈናል። ወደ ቀኝ መገንጠል አለበት። አሁን እስቲ መቼ እንደሚገነጠል እናያለን። ይሆና እኔ ምንም እያረግኩ አይደለም። በጣም ይገርማል። ጋይስ ታምናላችሁ? አምናችሁ ትሄዳ ትገባላችሁ እንደዚህ አይነት መኪና ውስጥ ወደ ፊኒክስ ምናምን። ታክሲ ኖርማል ነው፣ ተለምዷል። እንደዚህ ማንም ድራይቨር ሳይኖረው የሚያደርሱ ታክሲዎች። አሁን ሃይዌይ ልንገባ ነው። እስቲ እንዴት እንደሚያደርግ እዚህ ጋር እያሳየ ነው ጋይስ። ዋው
ነዳኝ ነዳኝ መኪናው ነዳኝ ዛሬ ነዳኝ ከብር ዩ ድራይቭ ሚ ክሬዚ ሲባል ይሄ ነው ያው ሃይዌይ አሁን ስፒዱን ከፍ አደረገ ራሱ 80 ነው 76 77 እየገባ ነው ፉሊ autonomous and the highway lay gabten yo traffic now bezi saat yut yallon traffic yut is just and na zi uch yallo is the same and na fully autonomous guys falcon emoji comment section lay argulin kamer ko wedadachut endene yahal ko wedadachut unaten no traffic us chinqnq us manamen baka grape he wine manamen izachu መብላት ትችላላችሁ ቁጭ ብላችሁ ጀስት መኪናው እየነዳ ማለት ነው እኔ ግሬን ያው እዚህ ጋር ዝም ብዬ ያረኩት እንጂ በጣም ክሬዚ የሆነ ቴክኖሎጂ ነው እና ማትወዱት ደሞ ከሆነ ቢኒ ይሄ ምንም አይደንቀንም የምትሉ ከሆነ 0 ከ10 አርጉና ኮመንት ሴክሽኑ ላይ ጻፉልኝ that way i know ምን ያላችሁ ወዳችሁታል እንደኔ ወይም ምን ያላችሁ ደሞ አይደንቀንም ይዝም ብሎ ነው የድሮ ቴክኖሎጂ ነው ምንድነው የምታወራው የምትሉ ካላችሁ አሳውቁኝ እስቲ ምን ያህል ነን የኔ እዚህ ጋር የኔ ተመልካቾች ምን ያህሎቹ ናቸው እንደዚህ አይነት ቴክኖሎጂ የሚወዱት ሚሊዮን ማወቅ ፈልጋለሁ guys አሁን ልንደርስ ነው ትንሽ ቀርቶናል canmore የሚባል ከተማ እንሄዳለን እቺን መኪና ይዘን አብራችሁን ቆዩ guys እና ደሞ don't forget to hit the like button አይቻችኋለሁ ደሞ 40% አችሁ ሰብስክራይብ አላረጋችሁም እኔ ሰብስክራይብ አርጎ አላላችሁም ግን ላምቦ ሲመጣ ፌራሪ ያ ክሬዚ ክሬዚ መኪና ሲመጣ ቢያመልጣችሁ እኔ አይለውበትም ቻው ዮ ሶ ወደ ካንቦር ሚባል ከተማ እየሄድን ነው ኢንጆይ ያረኩት ነው ድራይቭ ማይ ጋድ ዳያችሁት ኦፕኒንግ ሾት ላይ ኢት ዋዝ በጣም ተራራማ ምናምን አገር ነው ከተማ ነው የምንሄደው ያው አሁን ጀስት ሃይዌይ ድራይቭን የሆነ በቃ ደስ ያለኝ ነገር ልነግራችሁ ነው ይሄ ሁሉን ሰራውንዲንግ ጋችሁን ያሳያል እና ደስ የሚለው ነገር ሁሉ ነገር በዚች በትን መቆጣጠር ትችላላችሁ ማለት ነው በጣም ክሬዚ ስታፍ and long trip ስትሄዱ 7 passenger ነው እና ይሄ ሁላ look at the show them all the roof so you can see ሰማዩንም መሬቱንም ተራራውንም ስለዚህ ለእንደዚህ አይነት ሲኒክ ሩት የምትወስዱ ከሆነ በስማም በጣም የሚመች ነው guys let's not forget ይሄ tesla model x ነው 7 passenger ነው እና it goes 0 to 60 kilometers in 2.7 seconds normally ሌላ መኪናዎች የመኪናቸው ፍጥነት ለመግለጽ ሲፈልጉ በ0 እስከ 60 ባለው ኪሎ ሜትር ውስጥ በምን ያህል ሰከንድ ውስጥ ይሄዳል ብለው ነው የሚሉት አይደል ግን ከ3 ሰከንድ በታች የሚሄድ normally supercars ናቸው ferrari lamborghini yo bini lambo asayen ferrari asayen ብላችሁኛል yes ግን ይሄኛው it's even faster than some of those cars and it's a 7 seater it's crazy stuff so በጣም enjoy ያረኩት ነው እሱ ልነግራችሁ ነው እንግዲህ አዳዲስ feature ያየው ስመጣ እንደዚህ እየነገርኳችሁ እሄዳለሁ ላሁን ያየሁት አክሲደንት ምናምን ሃፕን ካረገ ይሄንን ሪከርድ ማድረግ ትችላላችሁ እዚህ ጋር በጣም ደስ የሚል feature ነው ያ አብራችሁን ቆዩ ወደ canmore ስንሄድ ደሞ የበለጠ ነግራችኋለሁ ስለዚህ መኪና thank you yes you're in it i might as well introduce you right yeah. Yeah so that's imam my buddy introduce yourself man my name is imam i'm a friend with ben we've been known working together since 2022 since I moved so he's a cool dude like thanks for having me on your video i guess that's welcome i guess naturally so all right so imam thanks for taking care of the camera So Imam show them the back like I want to show them here lach 7 passenger configuration linoro chilal and does you know me maslo baku and now show them the roof they it has a roof you know and the sunroof nagar okay bring it back and now aziga baka betam des ilal like nech mohono betam michot yone feeling galo des emil so I want to show them the display now So እዚህ ጋር ደግሞ አሪፍ ያገኘኋት ፊቸር ዲስፕሌይን ወደ እኔ ኮምፕሊትሊ ማምጣት ትችላላችሁ ወይም ከፈለጋችሁ ወደ ፓሰንጀሩ እና እዚህ ጋር ጌም ምናምን ፓሰንጀሩ ጌም የሚጫወት ከሆነ ሉክ ዋው this is crazy stuff Tesla man like they thought of everything oh yeah there it is yeah and it has crazy features example
the suspension. You can change the suspension. እንደፈለጋችሁ. Pedal and steering. Chill, ተመችቶኛል. Like really chill ያረጋችሁ ነው የምትነዱት. Sports mode, it will get insane. Let's try the insane actually. So, ቀደም አሳይቻለሁ 0 to 60 in split second. I might do it again. All right. Oh my god. Okay, hey makina 130 speed 130 ላይ lock ተደርጓል. Speed less ደርገኛ አይችልም ግን launch-ው ነው ያላችሁ. እንደምታዩት. So how do you like this thing? Like I think it's your first time like speed launching like that, right? This is crazy. I'm just scared of it. There is no one coming behind us like but yeah. Yeah, it is insane. Like you get a whole a different vibe from the regular car. It's still a regular car, but like when you're speeding it's like you're going on a very like in a speeding car, like yeah, it's very speedy. Yeah, it's like a supercar. It's a yeah. Supercar, yeah. So, ይኸውላችሁ የሱንም first impression አይታችኋል. ካንሞር እየደረስን ነው. Show them the mountain now. Show them what we're looking at. Wow, guys, this is huge, man. Canmore, እዚህ መታችሁ እንደፈለጋችሁ hiking, canoe, biking, mountain biking, camping. So much things you can do here. በጣም ደስ የሚል ከተማ ነው. ካናዳ ሲባል እንግዲህ ሁሌ ቶሮንቶ ብቻ አይደለም ያለው guys calgary canmore banff ወደዚህ የመጣችሁ ጎብኙ seriously you know what I'm saying like በጣም breathtaking mountain ነው ያለው እዚህ winterም summerም በጣም የሚገርሙ outdoor activity ያሉ እንግዲህ ካናዳ next time ካናዳ ስትመጡ guys calgary is your next stop guys እሺ ውስጥ ገብተናል አሁን ይሄ climate controlሉ በጣም ይወላችሁ ኃይለኛ feature እዚህ ጋር ይሄ dial ምናምን ነገር የለውም እንደምታዩት ያው ከነዚህ button ሌላ ምንም button የለም ማለት ነው so let's say እዚህ ጋር አየሩ ከዚህ ጋር ይወጣ ነው አይደለ መቀየር ከፈለኩ እንደዚህ ነው እቺ ነው በቃ ወደ ላይ ወደ ይሄኛውን መቀየር ከፈለኩኝ እንደዚህ ይምጣ oops እንደዚህ ይምጣ በቃ ወደኔ ሁሉም ወደኔ ይምጣ ማከል ይሂድ my god ውሻ ደሞ ካላችሁ ይሄንን ትጫኑና ያው እንደምታዩት በሩ ምናምን አይሰራም አሁን በሩን ልክፈት ብል የውሻን መኪናው ስጥዬ ከወረድኩኝ mellow that's for you you know እንደዚህ ነው camp ካረጋችሁ make a few sleeping in your car I guess in the Elon Musk በጣም ስራ ከበዛባችሁ እና መኪናውስ ካምፕ አውት መታረጉ ከሆነ የካምፒንግ ቴምፕሬቸር አርጋችሁት ራሱ ሬጉሌት ያደርግላችኋል ማለት ነው ዋው ጋይስ ይኸውላችሁ ፋየርፕሌስ ራሱ you can get cozy campfire አርጋችሁ you can just chill my god እኔ እንጃ ነገር ኡ do you hear that yeah I can hear the sound we hear the wood how do you call that sound like cracking yeah my god and it's a little bit warmer right you feel the warmer the temperature got warm yeah wow copyright guys copyright okay so ይኸውላችሁ እንደዚህ ካምፕ አውት ለማድረግ እንደዚህ ወጣ ብለን tesla model x ውስጥ ካምፕ ያደረግን ነው my god okay ሌላስ ምንድነው yeah, my wife was saying like it plays the happy birthday song. No way. Okay, Ziga arcade on the near. My god. A whole Okay. Wow, look at all these games. Sudoku. I feel like my dad will enjoy this. My wife likes the car game. Okay, where's the car game? Oh, here it is. Okay, let's play the game. Do not use accelerator pedal while playing. Okay. Oh. Okay. What is copyright? How do we play? I thought I'd play with this. Oh. Hey. Okay. Okay, got it. Oh, shoot. Yo, this is one of the coolest cars. No questions asked, right? Man. I hope I don't get a copyright on this song. Yes. Oh.
A ver, wow. Oh, I got the chicken. Damn it, second place. Where are you, six? What? I don't know. Are you even in the race? Oh my god. Out of bounds. Yeah, I'm still waiting for you, like, I don't know. I guess you need to get Model X and practice. Well, a little bit of off-roading, but Tesla X tinnish off-road yotan no. The Spray Lake mibal tararaw lay arif bota alle blo iyasayeng yotan no. Selezi kananta ga lakafulachu selamfelig abrachu inqoyu. Tarara yotan no because joroe like yo is your ears like popping like yeah, we're going up. Wow, you hear us over smile. With a touch of a tail, is he gone? Okay, guys, real quick, is he gone? Last I checked, look at suspension. Raise mark to chill a lot. Trahone or lacho highline arrow cuts. I don't know. Lach, mania raise and dara go. A hand in space, youths. And now, Makina, we just got bigger, guys. It just got bigger. Damn, I didn't know. But my arm, ear lacho. Yo, suspension, many had raised the other reggae. Ziga, yo, who let the Jimmyaka like? I don't know. Raised on one. Makina chintalik alech. Lemondin, Z Tarara, Lysolota, no mallet, no lacho, hand in bump on. Basu avoid Narakut. Wow, look at that, guys. Cloudu movie Yaragano. And Alquatu Tesla suspension high up, no? And let me give you guys a little tour of where we are. Spray Lake Ibalan. Here, la, to enjoy the mountain. And there's the Kazkaz Ziala Botano. And the Matayot and Gudi Lips Lemsan al Gudi Ziga, but Ami Verdal, like Nefasal, Eo Ziga drone shot, Lasa Yachu, Kule promise Gabana, Nefasu, like Arba, how much was it? The wind gust? 36, 40 kilometer per hour. Gus Yaragano. Like you see, I'm going to enjoy Argu. Benzi, drone, yeah, what the kind of Mila, what is a drone on Baba Rahun? So let's see. I'm going to enjoy, I hope enjoy Argachual. And by the way, don't forget to hit like, press it. And this is like, slam it. Subscribe. What'd you say? And subscribe this guy. Subscribe Beanie Travels. All right, guys. እና ከዚህ በፊት ካር ኢሞጂ ያረጋችሁ አስቀምጣችኋል በጣም አመሰግናችኋለሁ እና guys ኢሞጂ ያስቀምጣችሁ ጠብቁኝ ሁላችሁ ምን የሚያክል ነው ኢሞጂን አሁን ስላይድ አረጋላችኋለሁ ምን ያህል ካር ኢሞጂ እንዳረጋችሁ እና የማኒ ሳይን ኢሞጂም እንዳትረሱ የ10000 ብር ጊቨአዌይ ያረግን ነው ኢትዮጵያ ያላችሁ ስፔሻሊ ማኒ ሳይን ኢሞጂ አስቀምጡ እዚህ ቪዲዮ ላይም እና ያው አውቶማቲክሊ ከዛ ውስጥ ነው ምን መርጠው I missed the draw. ያኔ አምስት እጣ ስናወጣ እናንተ አንተ አክቹሊ እና አንተም አምስታችሁ ትገባላችሁ ማለት ነው እዛ ጋር ምን እንደሚያደርጉ ነው እንጃ እግዚአብሔር ይወቀው wow yo you ready to go yeah let's get out of here all right guys tesla supercharged ደርሰናል እየውላችሁ እንደምታዩት እዚህ ጋር parking እዛ ከጀርባዬ ነው ያለው እዛ ጋር ማለት ነው so parkingን ልንሞክረው ነው አሁን So let's choose a spot. Wow. Buzu spot silalle. 1 2 3 so with the arat spot alle ziga martachu. Let's say which one? This one? That one. Okay. Ziga heed park sinelo. Look at that.
This is insane. Yo, guys. Are a great zigara gallo, just in case. Wow. An alumnum. Yo, if anything happens, it's on my insurance. Hey. Wow. How do you like it? Look. That's good. Okay, nice. Barry Cafet. Jeez! My God, it's insane. I still can't get over it. Driver's side. Okay. And then I'm gonna do close all doors. Oh, yeah. እሺ እንግዲህ አሁን እሱ የነዳ ነው ከፓሰንጀር ሳይድ ምን እንደሚመስል ምን አይነት ፊሊንግ እንዳለው ለነግራችሁ ነው የመጣሁት እንግዲህ ያው ወንበሬን ልጥጥ አድርጌዋለሁ እስከ መጨረሻው ፓሰንጀርስ ኮንኩ ድረስ መንዳት አይጠበቅብኝም ስለዚህ ሪላክስ አድርጌ ያው እንደ ካክፔት ውስጥ ያለ ነው የሚመስለው ይሄው መስታወቱ ይሄው ከኋላ እንደዚህ ነው እና ሰማይ ያየው ተራራ ዳመና ጉም ፀሐዩ ሁሉንም ነገር እያየው ነው የምሄደው እና ምን እንዳሰብኩ ታውቃላችሁ ፀሐይ አሁን ፀሐይ ቢያስቸግረኝስ ብዬ ሳስብ ይኸውላችሁ እዚህ ጋ ለካ እቺ ነገር ይኸው ከዚህ ጋ ነቅላችኋት ማግኔቲክ ናት እንደዚህ እዛ ጋ ክሊክ ሲያደርግ ይኸው ይሄም እንደዚህ አድርገው እንደ ቫይዘር ትጠቀማላችሁ ማለት ነው እና አይ ቲንክ ይህንንም እንደዚህ አውጥታችሁት ለምን ይቀርብናል እዚህ ጋ እንዴት ነው እናምራለን ሚላውን ቼክ ማድረግ ትችላላችሁ እና ዋው በቃ እንደዚህ ይሄንን እና ወደዚህ ማግኔቲክሊ እዚህ ጋ ተሄደች ማለት ነው እሱም እዛ ጋ አለው ይኸው በቃ ሶ ሃውስ ዘ ድራይቭ ኢትስ ጉድ ያ The good thing about Tesla, you can sneak up on these animals. Look what we saw, a bunch of deer. Oh dear. We're green. You know, እዚህ ጋር አሳይቻቸዋለሁ በሌላ ቪዲዮ ካላያችሁት እዚህ ጋር ተጫኑና የሪቪው የፈርስት ኢምፕሬሽን አሳይቻለሁ ቴስላ ሞዴል ኤክስ ያው ባትሪው እዚህ ጋር ስልካችሁን ቻርጅ ማድረግ ትችላላችሁ እዚህ ጋር ያሉት ካፕ ሆልደር አለ አሁን በደንብ ሪላክስ ሆነን የመጣ ነው ይኸው ጃኬቱን አስቀምጦ ነው እንጂ ያው በቃ ነጭ ሲት በጣም ደስ የሚል ከኋላ በቃ እዚህ ጋር ራሱ ይኸውላችሁ የኋላው ሰውዬ ኮንትሮል ማድረግ ይችላል እንደፈለገ ፋኑን ይኸውላችሁ እሱም እንደዚሁ እንደፈለገ ከኋላ የተቀመጠው ሰው ወደ እኔ ይምጣ እዚህ ጋር ለእኔ እዚህ ጋር ወደ ላይ ይሁንልኝ እግሬ ጋር ይሙቅልኝ የሚለውን እዚሁ ከኋላ ሆናችሁ ኮንትሮል ማድረግ ትችላላችሁ እንዳልኳችሁ ሰባት ሲተር ነው ይሄኛው አምስት ሲተር ነው ግን ሰባት ሲተር ኦፕሽን መግዛት ትችላላችሁ ከኋላ ሁለት ከዚህ ሶስት እንዳለ ሆኖ በጣም ሪላክስ ሆናችሁ የፋሚሊ ካር ይሆናል እንግዲህ ያው የሚነዳው ሰውዬ እንደፈለገ ነው ሲፈልግ ቶሎ ካምፈርት ዞን አሳይቻችኋለሁ እዚህ ጋር በጣም እኔ 10 out of 10 አይወስነውም ላይክ ይሄን መኪና ኃይለኛ ሬቲንግ ነው የምሰጠው እናንተስ ስንት ነው የምትሰጡት ከዚህ ኮመንት ሴክሽን ስር አሳውቁኝ ላይክ እኔ 10 ከ10 በላይ ነው የምሰጠው 10 ፕላስ ነው እኔ እናንተ ግን ቁጥራችሁን ላይክ 10 ከሆነ 10 ከ10 ከሰጣችሁት ኮመንት ላይ አሳዩልኝ ቢኒ እኛ ቴስላ ኤሌክትሪክ መኪና ሰልችቶናል የምትሉ ካላችሁ ደግሞ 0 አስቀምጡልኝ ወይ ወሬቨር የምትሉት 5 ከሆነ እንግዲህ የቴስላ ሞዴል ኤክስ ሪቪው ይሄንን ይመስላል እስካሁን ከወደዳችሁት ቪዲዮን እስከ መጨረሻው ስላያችሁት የካሪ ሞጂ ቀጥሎ ደግሞ የ ፋልከን ኢሞጂ የአሞራን ኢሞጂ ኮመንት ሴክሽን ላይ በማጥለቅለቅ እንደወደዳችሁ ታሳውቁኝ ቴስላ ሞዴል ኤክስ